Tipos de fogatas, parte número 3. Fogata refractor. Ayuda a contener y direccionar el calor. Se puede construir con madera o piedras. No usar piedras de río porque estallan con el calor. Primer paso. Clavar 2 estacas verticales de 40 centímetros. Paso 2. Colocar madera horizontal. Paso 3. Colocar una estaca vertical del lado opuesto. Como se observa en la imagen, debe formarse una pared de madera y recuerda hacerlo en lugares permitidos. Nos vemos en un próximo video para seguir aprendiendo más. Si te sirvió, compartilo con tus camaradas.